Cov kwv tij sib coj tuaj mus noj ntses rau Naj Xaj, coob npaum li no lawm. Haib tas tas lawm. Ua pheej pov thawj tuaj lawm. Koj tuaj mus dab tsi tij laug? Peb mus saib lawm noj ntses lawm. Peb sib coj mus noj ntses ua ke lawm. No peb tab tom yuav tua ntses rau hauv lub qab zeb hauv no na. Pab yawg pem no yog cov hle hle ris tsho no yog cov uas yuav khaws ntag na. Saib los mus na, yog lub phab ej pov thawj los nyob nram no thiab na. Tuaj tua ntses hais rau cov phooj ywg thiab lauj. Saib na, peb tus hlawv, peb tus yuav tua tab tom nyob puag saum no na. Yog tab tom ua lwm saud. Yog hlawv kiag puag pem no na. Saib na, yog ze kiag ntag na. Cuas kiag pem no na. Ua xiam, ua yus. Saib lauj. Pais lawm. Pais muab ntses lawm. Ua ntsia tawm rau lawm cov yawg lawm. Ua yus, tsis le tsis los hle li cov yawg no. Ua laib kiag ntses lawm, laib tus loj tas tas. Ua laib kiag tus loj loj lawm, loj tas tas. Saib na, cov phooj ywg sawv daws, hnub no peb tuaj tua ntses hauv Naj Xaj no. Cov yawg no tab tom muab ntag na. Ua laib tus loj tas tas. Loj tas tas lawm. Loj tas tas lawm. Tij laug Pov, hais ob peb lo lus saib, koj xav li cas hnub no na, tuaj noj ntses na? Hnub no peb cov kwv tij phooj ywg los yog xyoo tshiab los sis yog dab tsi xyoo peb rov qab tuaj tau sib ntsib, hnub no peb tuaj noj ntses ua ke, ua kev lom zem, cov phooj cov ywg sawv daws. Na ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus saib lub qhov tsua Naj Xaj uas yog keeb kwm thaum ub luag tias zaj liab thiab zaj dawb sib tog ces zaj liab los muab ua lub lag zeb loj loj uas qhov nej pom no thaiv, thaiv tus dej Naj Xaj no na, thaiv tus dej Naj Xaj no ces ib hnub ces zaj dawb tus ntxhais zoo nkauj ces zaj liab tus ntxhais mam li tuaj ces zaj liab tus ntxhais tuaj pom ces zaj liab tus ntxhais mam li rov qab tuaj tho lub qhov tsua no na. Tho lub qhov tsua no mas hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib nrog rau phab ej pam thaws tib si na. Mas peb mus saib los hauv seb zoo li cas. Lub pob tsuas no yog ib lub pob tsuas loj tshaj plaws, lub pob tsuas Naj Xaj uas nyob rau hauv xeev Mees Khun, hauv lub nroog Xas Noib na. Mas hnub no kuv tuaj txog ntawm no kuv thiaj coj peb cov tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws peb ncig mus saib lub qhov tsua no seb zoo li cas na. Peb los mus saib na, qhov no yog lub qhov tsua Naj Xaj nyob rau hauv xeev Xas Noib na. Peb pom hais tias zoo nkauj npaum li no na. Zoo tiag tiag cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog phooj ywg sawv daws yog leej twg tsis tau pom thov caw tuaj saib na. Tus dej nkag qhov tsua nyob rau sab nram no, kuv yuav coj peb mus saib na. Peb los txog ntua rau lub qhov tsua zoo li no na, zoo nkauj tshaj plaws li. Cov kwv tij phooj ywg kuj tuaj ob peb tug thiab peb sib caum tuaj noj ntses ua ke. Lub qhov tsua nkag qhov no rau puag nrad lawm na. Nkag ib nyuag qhov me me no xwb kuj tshab sab nram no lawm thiab, kuj tsis tshua deb thiab. Phooj ywg Pam Thawj, hnub no koj rov qab tuaj pom thaj chaw no koj xav li cas xwb? Kuv xav tias rov qab tuaj txog qhov chaw kuv npau suav pom na yom, qhov no yog yav ntuj thaum ub. Tam sim no mas kuv nyob rau kuv ib lub teb chaws na, tab sis mas yav tas los kuv npau suav pom qhov no los. Tej no yeej tseem yog koj tej qub zej qub zos yom? Tej qub zej qub zos kuv ncig tuaj txog, kho siab kawg na cov phooj ywg, nej los saib peb thiab os. Koj xav hais li cas rau cov phooj ywg sawv daws hauv YouTube? Kuv xav tias nej sawv daws ho saib peb txhua thiab, nej ho txhawb nqa peb thiab, nej lam saib saib peb ua su saib los qhov zaum tsis pub peb cov ua movie thiab hnub no peb tuaj noj ncig ua si noj ntses rau xeev Txoj Npawm Nab Ci thiab tuaj noj ntses ua si peb cov phooj ywg cov dab laug thiab cov yawm txiv thiab. cov tij laug thiab peb tuaj noj ntes ua si na. Muaj li ntawd xwb yom. Muaj lus ua tsaug ntau ntau na. Peb tua laib cov ntses loj li no na. Cov no laib ob peb tug li no peb tua ib teg. Ub, laib ntses loj tas tas. Cov no cov yuav phais na, peb tua tus dej yog tus dej no ntag na. Tsau heev li. Qhov no yog hnub no peb pom tias lub qhov tsua no los pem qhov pas tas uas kuv qhia qhia nej pem no los, tus dej no los li no, kuj qhov lub qhov tsua no kuj tsis tshua deb thiab thaj tsam li 23 40 mev thiab xwb. Nws kuj tshab rau sab nram no lawm. Peb saib los rau tej qhov tsua no zoo nkauj tshaj plaws li. Puag saum tej saum no lawv tseem mus txhom puav na, lawv tseem ua tau tej nyuag tsev, ua tej nyuag lawj txhom puav ua dog ua dig li no thiab. Lawv tuaj tim lub qhov tsua tim no tuaj na. Nyob rau sab laug tim no los lawv kuj ua chaw txhom puav, ua chaw tshum puav thiab. Lawv xyov yog lawv nce qhov twg mus li na. Peb tsuas pom lawv ua chaw ua dog ua dig no xwb. Lawv nkag tim lub rooj qho tim no mus puas yog? Lub rooj qho dub dub tim no mus yog, kiag lub tim kiag hav dej tim no yog. Lawv nkag tim no, lub qhov dub dub uas nej pom tim no ces lawv nkag raws phab no ces nws ho tuaj tshab rau puag saum qhov uas nej pom uas muaj ob peb tug pas puag saum no na. Lawv tuaj tshum puav, txhom puav ntaus luv tej, puag saum no mas muaj tshaj plaws li na. Tau ib vas thiv nkaus puas yog? Lawv txhais tau tias lub qhov no ces lawv coj ib tug neeg tuaj kaw rau puag saud lawm yog? Peb los saib rau sab nram, lub qhov dej tshwm sab nram no nws zoo li no, sab pob tsuas zoo li no, tus dej los tshwm kiag hauv qab pem qhov dub dub pem no. Qhov nej pom no na, lub pob tsuas no siab npaum li no. Qhov chaw uas dej nkag yog kiag ntawm qhov qis zog no na, qhov qis zog no. Los rau sab xis tim no los nws muaj cov pob tsuas li qhov nej pom no. Los sab laug puag pem no los nws kuj muaj sawv kiag lub pob tsuas siab li puag saum no na. Pob tsuas saum no siab tshaj plaws. Tus dej los tshuam rau tus naj mub, naj xaj naj mub sib tshuam yog qhov no na. Peb cov phooj ywg sawv daws tuaj ua si, tuaj ncig hav zoov, zoov yos hav dej ua si los zaum ib pawg li qhov nej pom no na. Peb ua si lom zem tshaj plaws li. Nej cov phooj cov ywg hauv YouTube yog leej twg khoom no tuaj peb yos ua si na, noj ntses mas muaj ntses tshaj plaws li.